itu kari sabilah tiga laku saku kaum dahulunya kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo kok disawit menyejang ikolah tampuak tangkainya cupak tetagak kami isi lagian takambang kami tiru ada limbagu dipanuhi tolong diterima aja suku hati tandunya putih tak babaca tandunya hitam tak ukuran sekian sambah perustan telah sampai di kemuncak sekadar itu kemuncak sambah ditumpahkan sungguh kemuncak ditumpahkan hakikat niat di batin nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surut ayo manyo kemuncak ambo sesuai ba undang Sultan Juo apalah bunyi undangnya kok sorak kan yo biasa babalik kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan yolah apun batu nyolai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah jesarayo dari mamak dari Sampono ko mahrupono Allah kata tiang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sesi jesahadah yaitu berupa tanda sepanjang adat garis sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak selinda jesiramli nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi yo itu kan sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang tan batu kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok benamu mani alun dape ambo lulua baik pun alun tamuntahkan bertangguh ambo juran diangan bari izin ambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ni gujalo aja maaf tamuncak menanti sutang sementara nanti kesampai waritonya nanti asakan usah lamuana dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah maku agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila je maaf dipabanyak biasa Allah lambo puntap tadi dari pangka disawu ayah dari ulu mencarikan kepenyang taraduk nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak kari Sampono kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu alhamdulillah lai batarimo ustan batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan bahasa baliknya biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi semua kedengaran tibur tabang bertimbali nak rabah taguliang batang